Banyak. Nah, dulu kalau gini pasti pengalaman juga nih. Iya. Dulu saya kalau kecil kiki oblak aja kita copot sendiri kagak ke dokter dulu, bagaimana? Dulu mah kan kita begini, ada ono bisa katanya kalau gigi dia, copot. Bukan gigi copot, tukang biasa temennya juga japu. Kalau juga japu dah. Oh. Ya kalau sekarang nggak tahu juga japu dulu mana nih. Apa juga japu di? Ya maksudnya diunyam-unyamin Ada lah. Oh, dibaca-bacain. Dimantra-mantrain. Bengkak gitu ya. Diginiin begitu kan tuh begitu. Oh. Itu ada. Dicabut. Ya, nah, sekarang mah nenek-nenek nyangka, Bu. Iya. Oh. Iya dulu mah kan nenek-nenek kan apa satu apa dong muncul di sini. Oh. Gede gak gitu kan semprot semburin apa Iya, kan iya, ada. iya. Kan sekarang mah katanya tomor rumah sakit dulu. Itu lah, Bu. Jauh. Alhamdulillah. Oh. Apalagi dulu obat-obat Susah sama obat-obat kita yang mencari obat. yang Iya. dari alam. Iya. Mm-mm. Ya itu dari daun-daunan. Nah, Mm-mm. kalau bulan puasa zaman dulu enaknya bagaimana? Bulan puasa. Enaknya kita. Bulan Ramadan gitu. Oh, enak bulan Ramadan. Anak zaman kita aja dulu waktu kecil begitu nyambut bulan Ramadan demen banget ya Semangat terawih. itu. Gimana? Dapat misalnya pakaian kita ini digantikan setahun sekali, Bos. Iya. Dulu ya ini ceritakan Orang tua ya. Iya, orang tua paling di lebaran, Bos itu. Oh, beli baju cuma lebaran doang. Iya. Jadi Lebaran. ceritanya Bos nih itu denger beduk bae udah Udah girang. Iya. Bener-bener kayak semangat ya Iya, Bang ya. Semangat, semangat. Kayu bae Bos nih. Udah Kan siap. Udah siap, udah Nyari kayu. Kayu, udah jugin di luar samping rumah Buat ya. masak Buat lebaran masak kan. lebaran katanya Iya, itu, iya. Bos. Biar jangan nyari kayu. Rumput gak kan? Gua Iya. itu, Nyari rumput Udah buat kayak anu. nanti kita jalan-jalan nggak jalannya bener-bener jalan bukan Iya. naik mobil. Buset pun karet jombong begini nih Pak turun. Menaikkan kemudi puter buat jalan-jalan kan. Oh. Namanya ke Jombang pun karet bedor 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 masangin pecon. Iya mercon itu udah. Iya. Petasan udah Itu kayaknya udah senang bener gitu ya. Iya itu lebaran. Bos. Main merconnya itu demen ya. Iya. Iya. Iya itu. Jalan. Kagak main itu apa karbit dulu bambu. Ya, itu, karbit juga. Itu juga. Ya kalau yang kita uka itu ya itu bambu digolongin Blok karbit. minyak tanah orang murah. Iya. Udah sundutin. Bledar-bledor. Wah, udah dah. Petasan orang beli mahal. Iya. Itu, Bos. Nah, kalau menu makanannya apa di rumah dulu zaman pas habis sholat Idul Fitri, makanan apa yang paling didemenin dulu? Dulu memang adanya nasi, Bos. Iya. Oh, Makan apa juga. lauknya? Ya, lauk paling ikan gabus, Bos. Iya, ikan gabus, Wah, ikan tongkol. Ikan ya. tongkol paling ikan gabus kan tongkol, Bos. Iya, Oh. udah. Ini yang bukan tangan kan emang pada masa yang lebaran makan daun tongkol kan. Itu, Bos. Tongkol. Tongkol gabus kan gua apa nih misalnya udah jauh-jauh ada Gini, udah pada gini. gantungin. Oh, kan gabus. Beli. Ya, 3 hari sebelumnya udah digantungin. Seminggu, sebulan bisa. Sebulan udah ada yang sebulan udah lagi pada udah gantung. beli itu orang tua buat lebaran. Itu diasepin gitu. Hah? Iya, ditaruh dapur. Iya. Diasepin kan? Kalau nggak diasepin kan rusak. Iya. Iya, itu. Oh, ikan gabus. Nah. Digantung di dapur itu. Iya, petongkol kan. Iya. Oh, kentang Dekat ganda. apa namanya yang buat taruh nasi? Apa namanya? Urusan. Salang, salang, salang. Ya dulu sekarang ada salang itu buat. Kan dulu mah orang kan sekarang. Dulu mah Iya, dulu kan pakai ini pakai di aron ya. Bukan, salang ini nasi. Oh, nasi. Pakai Salang, pakai salang, salang iya, itu iya, gantung. iya, iya. Ya, kayak gitu ntar Jadi ditaruh. digantung di atasnya. Ya ntar kalau kita mau ngangon gitu colok. Aduh, karena inget dulu ya. Kayak ngapa nikmat amat kalau dulu ya kita makan ya. Langkah sekarang udah jauh. Astagfirullahaladzim. Rasanya apa yang kita Makan. makan itu naik nikmat, bener-bener nikmat. Kan ubi ke jarang buat itu. Iya, nyari singkong juga susah. Kenapa saat enggak sekarang pertanyaan Bang Oni gini. Dulu pantanan masih luas. Mm-mm. Ya. Masa singkong sama ubi aja susah nyari, Bang? Bagaimana? Begini cadangan tikar bos. Iya. Nah lahan Di itu, tikar. nah kok ke dekat-dekat, nah ini sawah kan paling anu sawah. Ah. Nah kalau misalnya kebun kan mereka dikit buat nipar. Oh. Ya begitu kan Nipar nipar tuh apa? lama. Padi. Padi. Oh, padi. Yang di Panen. darat itu. Nah, anu Tapi kan panen pasti ini. dekat-dekat rumah pasti punya kebun. Dulu kan tanah lega-lega kan Iya, singkong ubi apa? Kebun kan selalu dituin bos. Paling nggak 10 pun. Kebun. Oh, iya. Bentar kalau anu ditaruh di mana empat ada mau bunga. Tuh. Nah, kalau dulu Hmm. di rumah banyak nanam pohon buah apaan? Ya dulu mah palingnya banyak kan. Komplit, sebenarnya mah komplit Komplit kalau dulu di mah ya saya. kan Apa ada. aja? Nih ada nangkalanda, ada duku, ada manggi, ada Pokoknya komplit. Tapi Iya rambutan, Tapi udah rambutan ninjo. udah paling anu dah. Iya, ninjo. Iya, cuman ada paling pokok pertama ninjo. Iya, Ninjo. dulu pokok Iya, pertama itu pokok ninjo. pertama jalan duit, Bos. Iya. Oh, dulu nanam ninjo di Iya. halaman di ladang karena memang daun sama buahnya dijual. Iya. ya? dipetik. Itu pasarnya itu Iya. udah anu Tiap paling hari. anunya, Bos. Oh. Apa? Tiap Buat hari. sehari-hari. Sehari-hari makan. Ninjo. Kita Iya. dijual. Hmm. Ntar dipetikin daunnya seminggu, udah banyak lagi dipetik lagi. Dijual. Makanya nggak sampai begitu-gitu, Pak. Iya, itu. Nggak pakai. Kalau kayak sekarang kan dijual kemana-kemana. Nggak ada yang metik. Iya, nggak yang metik mana mau. Dulu saya kalau nyari ninjok ke daun, Oh. ke serua, Iya, ke kemana bambu bae. Apus. Wah, ke Iya, Ciputat beliin sampai tuh, beliin iya. saya. Iya. Dulu zaman aneh muda ya. Aneh kalau di sekolah ono banyak Kang Capi. Iya. Kang Capi no kalau jual banyak kita beli. Iya. Sekarang susah nemuin Kang Capi ya. Apa anak sekarang kagak demen capi ya? Orang mau, Bos. Apa? Apa bijinya? Nggak bijinya dibuang, sekarang mah nambah, Bos. Kalau dulu ditelan. Iya, dulu mah ditelan. Begitu buang kotoran, Ini tumbuh lagi. Iya, kata gua menanam capi. Iya. Menanam capi boleh kata balu, kata nanti udah. Iya, diurungin dah tuh. Bekal kata bekal kita. Iya. Ya orang tua begitu, Bos. Saya dulu nih, Pak, kalau metik kecapi bisa 20 40 karung di rumah. Iya, makanya kan dulu kan dijualin laku. Iya. Lah saya aja makan capi bijinya ditelan. Iya. Saya sekali makan capi minimal 4. Iya. Dulu masih bocah no, Iya. SD no. Tapi orang kebobolan, nah. Kagak. Sekarang Kenapa anak, sekarang? anak sekarang makan capi nelen bijinya takut. Iya. Sekarang mah kita itu kemarin nih, bukan waktu di operasi kak. Buntu, takut sebuntu ya katanya. Kena semua itu capi. Sini. Udah ono cara kemarin ini Enggak, soalnya kan kalau pikir-pikir begini ya, ini pikir-pikir aja kalau kita makan biji capi ya. Iya. Itu kan masuk ya. Iya. Itu kan Licin, kan? Anu, usus ada. kita itu usus kayak dibersihin. Iya. Ya, terus kita buang kan keluar kotoran semua. Iya, kotor. Itu sebenarnya bersihin nyangkut ini, Bos. Iya, sekarang takut nyangkut anak sekarang. Lah dulu kita sekali makan capi 3, 4, Iya. keluar aja modal ya. Iya, modal. 6 berapa? Bahkan Bang Musa bilang, Iya. kalau mau modal gitu gali tanah yang mau mana mau nanam capi gitu ya. Iya. Ya, Iya, kebakaran dia kata anak gua gitu. Jadi orang dulu demen makan capi. Nah, kalau kena sakit perut, mau modal, digali tuh di kebun, digali, dia modal di Buat situ, anak-anak dibuang, cucu. diuruk, Iya. bilang begini, buat anak cucu pohonnya numbuh begitu. Iya, emang. Iya. Itu Senang bawahnya dulu ya. kesewan tuh, Bos tuh. Oh gitu. Iya, bawahnya Sekarang kesewan. kalau ngeliat pohon capi sampai rontok, Nggak sampai jatuh ada. kagak ada yang makan. Boro-boro makan dikasih aja kagak Nah, mau. rambutan manis, Pak, ini. Nih, di kita rambutan manis, gua tuh yang rambutan orang lotok. Dulu mah dimakan, sekarang mah itu siapa pada jatuh lotok orang yang makan. Codot yang makan orang mah. Iya, Bajing. iya. Itu danau si Bukit Selatan danau tuh sama itu apa untuk begitu ya bukan orang buat Iya Bang Musa, ini rumah di mana tinggal nih? Dumang relele. Ini naik kapan pulang? Nah, anu saya Angkot. Angkot. Mampir dah ya sekali-kali sini ngobrol sama Oh, iya. Bang Oni, Bang Jangkrik. Ya. Bang Musa bagaimana nih ngelihat bangunan pendopo nih gaya begini? Ada orang? Dia kata senang lihatnya. Iya. Hah? Iya. Jadi kita emang bener adem rasa ada punan. Ini begini, kalau dulu ini begini, Bos. Oh rumah dulu begini, Iya, punan banyak. Punan banyak, Oh. apa adem. Orang kayak sekarang mah asam tarik sono udah setengah mati kita. Ayo. Udah makmur, tinggal rumah sama Iya, sumur. Tinggal rumah sama sumur, Bos. Ah, udah dah. Nah, kalau mandi dulu bagaimana? Masih ada kali apa udah? Jamban. Ya, mandi mah Nimba. Bos. Di kali, Bos. Ada yang nimba, timba Ada yang upi, Bos. jamban ya. Nimba upi, Bos. Timba upi. Iya. Iya. Sumur dalam timbanya upi. Iya. Mau Emang- cebok batoknya pecah. Iya. Mau tidur di dalam orang dikasih. Tidur di luar digetok bocah. Dulu mau mandi manimba dulu Iya, usaha ya. bukan. Anak sekarang mah sekarang Nih. tinggal pak Bos, keran doang. Iya, Bos, mau mandi kita nih di Mundeka dulu kan ada. Iya. Kalau senggotan, Bos, bambu, Bos. Panjang bambu. Gitu kan. Baluin. Iya. Iya. Timbanya upi kan banyak kan di upi ditekuk itu. Iya. Aduh. Ya itulah kata-katanya itu pantunannya sumur dalam timbanya upi. Iya. Mau cebok batoknya pecah. Iya. Tidur di dalam orang dikasih, tidur di luar digetok bocah. Ya orang dia nggak cebok. Oh, iya. Oke dah, sekarang nih kita dengerin pantunnya Bang Musa, tergantian Bang Nyangkrik. Iya. Bang Musa dulu ya, pantun dulu Bang Musa, kasih pantun. Pantun bagaimana? Terserah, Terserah aja. bisanya kayak bisa pantun ora? Mana? Ya coba. Orang bisa rasanya. Ya orang bisa ya. Iya. Kali bisa. Iya. Apa nasihat dah sama anak muda? Iya, nih begini. Nih, terus sono Bang, sono Bang. Ada enggak? Nih, Madepnya begini. ke sini. Ya pantun dah nih. Pantas sini Bang, sini Bang, sini Apa Bang. yang bisa? Iya. Bang Musa sini nih. Madepnya. Oh iya Sini. iya. Nah, Ya. Paling enak makan kelapa muda. cakep. Iya, bagus. Ya, dikupas tinggal batoknya. Cakep. Iya. Paling enak puas-puasin masih muda. Iya. Iya. Nah, dia tinggal ngerotoknya. Iya. Cakep Bang Musa. Oke. Sekarang Bang Jangkrik. Saya. Now. Oh, oke. Sarung bendo kulit pucung tambang kambing kaujanan. Cakep. Ora jodoh ora untung, abang kawin saya kondangan. Ya. Makasih Bang Musa. Ini kita ngobrol-ngobrol ya. Iya. Kapan-kapan kita ngobrol lebih banyak ini. Ya, ini sekarang begini kan, ini karena agak risah. Iya. Jimu ke petariannya, kan kita jauh-jauh dari Apa Karangtengah. perlu kita mau anterin? Ora, jangan. Kita anterin sampai Anterin mana aja dah? sama Bang Jangkrik. Orang anu ah. Ah, dianterin aja. Ora. Enggak, ayo Oh, kita diantar Bang Jangkrik ter. Ayo, Bos. Makasih ya. Ayo, ya. Nanti Diantar. kita baru banyak. Ya, diantar Bang Jangkrik lah. Berdua. Ayo subscribe Rumah Komedi Sinetron Betawi. Like, subscribe.